Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Thangthang niphai 28 arni Chokihola havar Sanglangkehat picnic spot along mate Phonglangpi alangroi along kechengsi aphong Timung Rongpi aro kachingrum amei mesen pen kepadopon. Kechengsi aphong Timung Rongpi aro kachingrum amei along mei kecharipon meiphu Ellison Timung ahin pen mei chariponlo. Kongchunbang Gandhi Timung ahin pen mei kepha nangkok alamthe than klardak pen pachinipon. Jasemet Timung Rongpi aro kachingrum amei kebipon nangkok ke ilitum kedamtang penang an phusar phisar arni pen hem isi donrap korte ingjir kedo kedam longri longpat ahavar hapat prekjam penang an dolo. Penang an hem isivet ahut pen mei thai along jutang jubat along hithi borva along chetonglok sitame chechinine det ta dokok, lasi kaprek tinkok ta manlo. Lasi nonke Timung Rongpi aro Karbi Anglong angkang lapen kaprek kaprek adet ahavar le do pusita Timung Rongpi aro pulote nonke ilitum hem isivetlo, lasi chetongra phitung phutung aron ateng pen chilir chepachinira hem isi pulote ahat amei ahut anta kachirap kacheto rappet pen kedo kethak ponji lapen Timung Rongpi keplang aphurkimo hako pen kevangjir angthun kangthum pameji aphansi Timung Rongpi aro kachingrum amei mahang pathek ponlo. Non amat don 150 sose plenglo. Pinsomar, arlosomar, sarpi sarpo osomar kadokave pangrumpet pen bang 400 sose do. Kadokave rat atum pen chedonsar pen lapen apun achak choklim pen kangvai asongjapo atum amen lake Ellison Timung aphan meiphu arpu, Rajen Timung aphan dun meiphu, Gandhiram Timung aphan kongchunbang, John Timung aphan rap chunbang lapen Jiten Timung aphan dihin rimbang arpu pekponsi kechengsi aphong Timung Rongpi aro kachingrum amei mahang pathek ponlo. Lapen labangso amei along Timung Rongpi aro kachingrum amei ameiphu Ellison Timung ahin pen milur kekai japon linsi karlitang arnam keplangtang atum aphan mate pirthe pen kedamtang aphusar phisar atum aphan anta chikimo padoponthu. Lapen non kevangji aningkan mate phongni kechok Timung Rongpi aro kachingrum amei kepadoponthuji adim kejongpon lake Bokial Timung arong alongsi padoponthupo pusi pherangke athengno Timung Rongpi aro ameiphu Ellison Timung ahin pen pangdak pontekanglo. Lapen non amat kachingrum along kevang Dokhora Hidi Bey arong, Langlokso Borpung Sarthe Timung arong, Bokial Sarihuti, Chotiona, Chokihola lapen kaprek kaprek pen chetongponsi ning arong lapen ingsamjin mesen pen labangso kachingrum amei pechunpon. Kechengsi aphong Timung Rongpi aro labangso kachingrum lake abangphutin lapen anuttin sitame arnam ahir ahai lapen ke phisar phusar phuselet phisarpi atum ahir ahai pensi pini nelitum chingrum longlo. Lasi nelitum akemang ke lahenlo, kevangji apor nelitum Timung Rongpi aro ove 78 an dolo kechekak ta. Lasi puthot nelitum kachingrumthu mate aro arim kachingthumthu. Lasi labangso Timung Rongpi aro kechengsi aphong nangkachetong lapen kachingrum long lake Langlokso lapen ke Borlangso, Sarihuti lapen lason thakthaksi Sutiona lapen ke Bokial Timung arong lapen ke Deithor lapen ke Hirhiri lapen lason thakthaksi Bangso Tisso lapen ke Sarthe Timung lapen lason thakthaksi Dokhora Bey arong. Ene nelitum kachingrum nangji ke Nilip havar an sitame dopiklang, sitame nelitum kachechinine ajoksi pini ko-ansi kachingrum nangji ma chingrum pon thekthedet. Sitame nelitum pini labangso Timung Rongpi aro kachingrum kecheng, pini kecheng pensi nelitum Jalin Sarpo sitame pini si nelitum kachepithir ponlang. Chunbang pen chenglok, dihin rim pen chenglok, angkon ta pini si chepithir ponlang. Lasi non kevangji ningkan 2027 aningkan ke nelitum pu Thoi mate Bokial Timung arong si nelitum labangso phongni Timung Rongpi aro kachingrum atum aphan thaksi peman ponji. Labangso ahut ke neli Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.